Hello viewers, a very warm welcome to my channel. Mola channel kobole ase news, education, sports, entertainment, politics kan opor kobole ase. To aji pe ekdam interesting topic ani ase. So please do like, share and subscribe to support my channel. Aji moi kobole ase politics la opor de. Ami han life de politics is very important. Ami han participate kro lage aro আমি হেন কাৰণে কি ভাল হ'ব আমি হেন এটো ডিসিশন লব লাগে আমি হেন লাইফ তে পলিটিক্যাল সিচুয়েশন ভাল হইলেহি আমি হেন লাইফ তে বি ভাল হয় এটো কাৰণে আমি হেন এটো পার্টিসিপেট কৰিব লাগে হইলেবি নাজানা খান মানুহন বা পিছি কয় স্পেশালি আমি হেন ইশ্বর জানা মানুহ আছে গলে পলিটিক্স লা কথা নকবি কই কেনা হইলেবি it is a necessity এটো জরুরত আছে আমি হেন লাইফ তে আমি হেন ইলেকশন আহাম দে এটো কোনটো পার্টি ব্রা কোনটো গভর্নমেন্ট ব্রা আমি হেন কাৰণে কি স্কিম আনি আছে আমি হান এটো কনসিডার নকৰি which party government form হলে মানে আমি লাইফ চেঞ্জ হ'ব লাইক এক্সাম্পল PPL চাবল পাই আছে এমপ্লয়মেন্ট অপরচুনিটিজ জব ক্রিয়েট কৰি আছে না এটো কান কনসিডার নকৰি কিনা আমি হান ইলেকশন টাইম তে কোন ব্রা পয়সা বেশি দি এটো কেহি আমি হান চাই কিনা পয়সা ইলেকশন টাইম তে পা এটো পয়সা হিসাবে আমি হান ভোট দি তো আমি হান লাইফ তে এটো পলিটিক্স একটা আইডিওলজি ব্রা aro itu manifesto bra the government bia bhalo bra amena life the bishi impact khwa amihan itu to consider nokuri example Nagaland Kohima high court laga scam Dimapur stadium laga scam Foothill road laga scam bishi scam as openly corruption jai ase molebi amihan same government elect kurage aro iku question raise kura nai chupchak amihan inega thage এনেকা ন লাগে অ্যাক্টিভ পার্টিসিপেশন থাকো লাগে কোনটো পার্টি ব্রা কি স্কিম আনি দিব গভর্নমেন্ট ফর্ম হইলে মানে কোনটো গভর্নমেন্ট ব্রা আমিহান কারণে সোশ্যালি পলিটিক্যালি ইকোনমিক্যালি কোনটো আমেঙ্গে ভাল হ'ব আমিহান এটো বেশি জানি কেনা ভোট দিব লাগে আজি মই কবল মন যাদ ডিলিমিটেশন বিল এন্ড ওমেন রিজার্ভেশন বিল আজিকালি এটোলা ওপৰত বেশি চৰ্চা হৈ আছে আৰু আমিহান নিউজ টিভি দেখব পাৰে এটো বিল তোলে পাস হোৱা নাই So delimitation bill itu ki ase what is delimitation it literally means the act of or process of fixing limit or boundaries of territorial constituency in a country according to the ECI the election commission of India bra taikhan bra itu boundary nutun pona constituency na area khan itu MLA kiman olaw lagi itu laga boundary pona to the delimitation laga bill hisabte Lok Sabha MP seat pidu hele itia tak tole 543 seat ase to itu bra aro pishi othai dibole population lagai sabte inega simple term de delimitation to ki ase bile itu assembly constituent aro parliamentary seat itu tole increase kuribo itu kila sabte increase kuro tangor kuro gole population sabte latest population sabte itu delimitation kile kuri ase gole balance achieve kuro karne between the number of constituency to alag area alag constituency itu kunba constituency de bishi kumti population ase itu one MLA bra easily sawo pare kunba constituency de population bishi ase itu one MLA bra sabole bishi tan kunba chutu abra dole easy na kunba MLA kanaro to it is na adjustment bonawle balance bonawle itu kile mane kole to provide equal representations mane number of people hisabte manu hisabte representation inega equal representation pothabole aro kunba itu special category la manuan gibi like according to population itu seat designate krole itu seat MLA nolaba itu representation laga itu seat to allot kurobole karne to itu special category itia laga sabte gole itu women khanke focus kori ase India de delimitation to le 4 times carried out kuise delimitation to le 4 times exercise kuise itu do 1952 de ekbar 1963 de ekbar 1973 de ekbar aro 2002 de ekbar enega hoigena ase idia 2021 laga census hisabte ekto exercise aru koribo delimitation ina bhabna ugura hole 2021 de covid-19 ola karne itu olop itu diktari hoise le itia tak chuligena aha dule 2002 delimitation exercise kura itula oporde frozen hoina ase 543 de
तो delimitation to population hisapte saigena equal representation pothabole karne kole itu to phal kotha ase to mane kiman population ase itu hisapte representative pothabole phal kotha ase hoilipi but kile oppositions kan pra complain kore ase aro itu delimitation to le 2026 itu kile pass hwa nai kile fail hoise itu bill to itu ki karne itu reason sai jabo Tamil Nadu laga Chief Minister M.K. Stalin taibra kuise itu delimitations pra southern states sange harm nukuro lage dictatory natibo lage itu ki asapte gole southern India kan they managed to control populations to India the population pishi hoise aro population control korla kotha olaise to southern Indian state kan ba population control kor parse holibi northern Indian state like UP eklage pishi population ase itu southern Indian state kan la prabi pishi inega ase UP the population pishi ase to itu tai khan population control nukura khan ki revert kura nishina ho jay itu delimitation do mane population hisapte seat dibo ena gole to le population control nugrang ke revert kuran ho jay aur population control kurahan ke government la kotha uni na population control kurahan ke sajai dia nishna ho jay aro population hisapte seat phak kurbo gole to UP Bihar itu northern state phale parliamentary seat pishi olai jabo ina olai shul ta hinga voting rights pishi ho mane representative pishi hobra na to ina golo to government laga policies khan to le pura northern state pa hai control kuru like UP Bihar Madhya Pradesh itu khan bhai pura India da king hobo sab decision time ba lobo politics hobi religion laga hobi economy la hobi sab tai khan ba hai control kurise golo southern Indian state khan do le ki kuro follow kuro olai ta do India is a democratic country majority brahi decision loi bhal right holibi wrong holibi to southern state khan la do wasi na thakya ho jay to ami khan same northeast India khan bi na hobo ami ange bi vote kumdi ase idu hone ami ala awas to hole kumdi ho jay tade itu nishna inega hua karne southern state khan pa pishi itu complain kuri ase aro MK Stalin Tamil Nadu laga chief minister ba to koise idu delimitation ba amen southern India ninge effect na hobo lage to type ro kwa do delimitation to le political conspiracy ase idu northern Indian state khan pai pura control kuro le southern India la representative khan kumti kurina tahenge nichi de rakhole ina koi ase to itu bi ekdam sa nishna lebana amen north east tv amihan to population nai to population sabte gula amihan ke ekta duita seat pawo ini kobi 5ta seat hi pawo aman ke exam de itu UP Bihar phale taenge 400-500 seat pawo tahen ek lage inega ase to itu bra population sabte ina ko do hole alag alag territory de disadvantage hoi jay aro India do hole ekta race thaga noi do alag alag race ase do southern India han Dravidian khan ase amen mongoloid khan ase majote Aryan khan ase aro inega alag alag manu bishi ase to ekta section of people ekta manu ekta region bai sob India ka control kuru ko anishna ina ho chese to itu ekdam hosa ase second de ko women reservation bill itu women reservation bill pass hua nai opposition khan ba itu pass krotia nai maikian ki hisab no kori opposition khan ba gona pishi BJP khan ba ina ko pare bolebi ami han paul ba sai jese gole women reservation bill to hile already pass hoise 2023 de aro itu sabte itu pass hua dole 454 votes against 2 pass hoise already tate kinega ase gole 33 seat reservations for women maikian gane 33% seat reservation politics to join hole karne maiki han and eklaga seat dibo lage mota han nochicho lage inegala ase holibi achi laga do hole women reservation bill ina ko ase holibi actually this is not a women reservation bill itu do delimitation laga bill ase itu kile mane gole 33 reservation bill already 2003 de pass hoise itu implement grole ase holibi itu implement goise already existing 543 seat lage tatebra 33% migrant ke tibo golo do
already itu MLM ministers kan parliamentary kan tai kan kota moi tafi area la ase tafi area de moi hotai olai gena ahi ase to itu women reservation seat laga hisab te itu mula tafi area du le maigian garna dise bule moi election na chawo lagibo to kile mane maigian la seat lu jaisu moi to enaga hoa bra critics kan ba accuse kura do hile already 543 seat thage maigian ke chance na tigana 543 bra seat tule increase kuna tate bra he maigian ke tibole mane nutun seat olai guna he maigian ke itu tibo already thage porna pra adjust no guri gina enega coaches kuria ase itu MLA ministers kan inai ko amen puchole to itu already elect kuna thake representatives kan tahenla chaga tibula mun na chapra maigian ke itu nutun great role kuria ase kuna enega koi ase critics kan ba ar second day opposition kan ba koi ase itu delimitation to hole boundary redraw kora mane constituency boundary redraw kora population satte enega to itu gura to ida BJP khan tain power de ase to tai khan enega ponabo ki all only BJP bra chitule sabte for an example amian mon devi amian mon laga constituency laga arrangement de saise gole aman be clearly dikhi ase ekta jaga la ida tafi area be sabi amian longkai pongkong lengyu do le tafi area de ase le iman osor thaka tan hai siong do le wakching de chardish jingphoi bi 43 de 46 de aur thakani le bi apoi de chardish tamlo konyak ase le bi tamlo han do le longleng de chardish to itu ida tafi de tang han ase tang yojing osor de ase le yojing to 46 support hai dish tang da tafi rahi dish itu ekta manuhan ekta sections of people noile ba ekta political party noile ba ekta individual all garne power thage han ba adjust kuri kura laga ase to itu nisna itu delimitation to hole boundary redraw kuro ko do BJP khan tahen chitibole sabte enega ponawle garne kura laga ase kono opposition kan ba enega allegation enega lagai ase the bill which was not passed was the delimitation bill not the women reservation bill. This delimitation bill it's aimed to increase the Lok Sabha seat because if 33% women reservation is given out of 543 existing seat, then many politicians would have to give up their seat, paving the way for the women. So they want to increase the seat to accommodate the 33% reservations for women here. And the other thing is, if they could redraw the boundaries, they would surely redraw the boundaries in a way only the BJP win. This is called gerrymandering. So itu ko ekta word tigna ase gerrymandering. Itu meaning to hole akide mubra tafi area ke example ko na ko laga mane ekta political party ekta section of people bahi power de thagole sabte pona laga itu be English kora gerrymandering ina ko to ami han sai jesu le eto politics to 30 ase ami sob jane to itia manipulate kuri gena public khan laga munjur hisabte kun ke pasand kori itu olaule enaga nokuri gena free and fair election hoi gena ekdam manipulate kuri gena enaga kurule kojis kora ekdam itu political fight ami dikhore pari ase to itu sinabi ami han jani thakibo lagi ami han la jaga de enaga nai haula din to hol pare ole akide moi kwa active participation thakibo lagi politics de aro culture is unhealthy itu dikhise kule ami khan democratic ways de ami khan protest kuribo lagi make our own ways and ways out for the voiceless amni hussa laga pisasi manu ase bole hussa manu go vote kuro lagi aro ami la future de ki bhalo hobo itu ka saina vote kuro lagi itia laga temporary benefits itu ka saigena nohigena puisa de nohigena ami han la itu particular political party government form ele mane ami han ki benefit kuro as public as general public sob manu ge 18 dojing no sob manu ge ki scheme manibo employment opportunity kiman create kuro itu ka saigena ami an bi inga dibo lage aro India re ki hoyese aro nichol state ki hoyese nichol area ki hoyese ami han itu bi jani thakibo lage conscious political consciousness thakibo lage na itu iman janai dias thank you for watching till the end